Antoni Kenantan USA kan kedua ya. Dari Mabedi panjang ibadah itu disampaikan ke beliau naik jelas sawah USA kau lihat ya. Rusuhan
Oi Habibullah ama bagat ditahu oi sakit duit ama bilosananyo rasuna karo mana dari Dajang Allah seriang jo ujubnya dari Cando kapanjangi kalaguniko sesudah eka aku 33 menit sari bablo gandelu lanjut. Dari Gusti Akoto tambah sepuluh lain batanyo cebu nan badendang ko ampia samo suaronyo serak-serak becek jo pian batu balang ya akinantan mati bu ya tambah dari Gusti Akoto Siriam jadajak papanjang kalaguneko sebelum eka naik papantin coba dedang tolong dirapli araunkan salung sekali dulu.
biata lambe kuncuju dah jangan datang nan pokok kami lai basilau juo daru jangan idisiko taiboati amai kadang-kadang oi sakit duit